Uda, makan dulu, Da. Ko bawa nasi dah bungkuih ko, ha. Yo. Alah, tu jan karajo juo lah. Iko dulu, ha, makan dulu. Litak Uda kan. Ah, tu. Ko ayo nasi dah bungkuih. Ko makan baduo. Duduaklah, lai. Tunggu dulu. Lamak. Lamak. Bapoleh-poleh anak bagindo jo paja lestari yo. Den kaduan ka pindo. Paja dak tahu diuntuang. Bapoleh anak bagindonyo. Den laporan ka bagindo. Hei, alah, zaman dulu payah baranak bujang, nakal baturang. Kalau kini ko baranak gadih nan payah. Awak ndak tahu se manga-manga karajo. Den anak gadih juo, sendak. Assalamualaikum, Kino. Ah. Manggigia badan tu, manggigia. Aduh, ha. Iyo duduak lah lu bantuak anjiang mangaja ciliang ndak dapek baa doh. Jan dibahas masalah anjiang nan sadang baburu tu. Bao kaba buruak den, ha. Kaba buruak? Kaba buruak apo? Anak bagindo. Baa anak, Mak? Caritonyo mode ko. Ha. Aden ka pai madok nai sawah. Lalu den ka parak si Idi. Si Idi, si Idi dakek parak siapo tu, Mak? Dakek parak Jibun. Ya. Ndak paralu bajaleh lah bagindo tu. Ah, tu, tu. Di sinan anak gadih bagindo. Aduh. Baa? Basewek-sewek jo paja lestari tu, eh. Lestari ma ko? Lestari tagal tak tahu diri, paja gondrong laki-laki ni preman pampek tu, ah. Paja masik tu lo, Dik. Paja masik tu lo, Dik. Den ko anak den, den dama lah kayak kiruna. Dama paja tu, dia tu. Abih dah awak. Bakecek andak pandeka lo, Dik. Iyo, dari sini, dari tujuh tadi tu kan, turun ke kepala tu. Ah, kita tinggal siko. Dia tu sampai ni, sampai ni. Alah. Mano? Ah, sinan ah, capek ah. Kalau bubar tu paja tu. Yo, iko. Pacik-pacik bantuak Romeo dan Juliet. Jalan lambek, bana mode polusi, capek sih ah. Ah. Wah, tu paja bala tu, ah, tu, ah. Eh, paja bala. Lagi sekali ni. Woi! Bapoleh-poleh ang di siko. Ayo. Caliaklah bantuak ang. Ha? Masih tahu ah. Anak den urang papulek. Iko ciek nak tahu diuntuang. Ang caliak ka den. Caliaklah baju, apo ko. Den kecek ang sakali lai lah. Jan bapulek-pulek jo anak den. Kalau ingin ang jo anak den kayo ang dulu, tapi itu mustahil. Lah. Awas ang. Jan mancaliak ang. Awas ang. Ya Allah, ya Tuhan, ka bana lah iduik di kampuang. Cubo marantau dunsanak, ndak ado di rantau. Ha. Keke mah. Eh, Pan. Duduak ah. Buruak bana manuang ah. Bantuak anak ayam ka ilang induak. Walah, Pan. Rasai bana di kampuang awak. Diino-ino awak di urang. Cubo lah marantau mah. Kini marantau. Ado ka dituruik rantau tu? Ndak ado doh. Kok ke marantau? Kok ambo ko lah baliak dari rantau ko. Ujuang-ujuang pulang ini. Alah niaik ka rantau tu? Alah. Ado nampak ka dituruik? Ndak ado doh. Pan, pai marantau awak lah. Ka Jakarta? Iyo. Manga ka situ, Bang Win? Ambo lah baliak dari sinan mah, ambo lah pasai dari marantau tu. Kawanan ambo ka Jakarta. Jauah lai. Ah, iko juo. Ha. Si Keke. Keke ma? Nan biaso ka parak tu, ah. Oh, ah, iyo, iyo. Ha, baa tu? Inyo marantau ka Jawa, katonyo. Lai sabananyo Pandi ko? Lai. Ah, kok model tu kecek lah ka inyo bisuak ni. Samo jo abang ka Jakarta, kecek ka inyo. Jadi, Bang. Ah, jan lupo ndak. Sampai mano tu, ah? Siap. Abang butuh kawan soalnyo ka Jakarta ko, ah. Iyo, Bang, iyo, Bang. Tanimbo lah si Keke, Bang. Dapek jo kandak ka Jawa. Ke! Ke! Lah, pergi lah. Banyak bawa baju, Ke? Ya, ya. Lah jadi. Lah, pai lah, jalan lah. Udah. Elok-elok Uda di rantau, dih. Jago diri adiak di kampuang, yo. Ndak usah manangih. Ndak mungkin rasonyo Uda di kampuang ko doh. Uda bansaik nyo, Diak. Yo, bialah Uda cubo iduik di rantau. Ayu tunggu Uda baliak ka kampuang. Ayu tunggu Uda. Tapi, rasonyo ndak ka mungkin cari se lah nan lain salain dari Uda. Den buktikan ka ranah Minang, Panitara, iduik bansaik ko. Walaupun kito bapisah samantaro, ado niaik di hati. Pai kama kaki rencana ke? Kama dok ampu kaki se lai. Hei. Ah, tu iyo tu. Tu nan laki-laki tu. Di Jawa tu sadis lo pado film India lai make. Dah, dek, karano mambaok oto bos sajo konyo. Ha, indak oto Uda doh? Indak. Indak. Bilo lah Uda ka mampunyo oto ko, ke, ke. Sabananyo antaro manganggur jo indak konyo. Dah, awak turun siko dah. Di siko keke turun? Iyo. Ah, iyolah, Wan itu. Iyolah. Makasih, Da. Ah, samo-samo. Uda pun dak makasih lo, lah mangawani Uda lo. Iyo, Da. Makasih, Da. Ah, jadi samo-samo. Ah, elok-elok ke? Iyo, Da. Oke. Iyo, Da. Eh, kama ka pai lah ko? Ari ka ujan lo. Ngapain situ? Enggak, Bang, cuman istirahat doang. Bang, istirahat di pagar orang. Eh, mencurigakan zaman sekarang itu, tau nggak? Pergi. Iya, Bang, maaf, Bang. Maaf, maaf. Pergi. Iya, Bang, iya, Bang. Masih muda, masih akal-akalan aja. Duduk di pagar. Nggak tahu lo rumah gua ada CCTV-nya. Zaman sekarang masih aja pura-pura susah. Macem-macem aja. Apaan? Eh, udah liwat lah. Mas, maaf, Mas, ya, numpang tanya. Ya. Tahu alamat ini ndak? Oh, ini, Bang. Ya. Alamat ini lurus saja, Bang. Ya. Ada di depan, di toko sepatu itu alamatnya, Bang. Makasih ya, Mas. Ya, ya, Bang. Bang. Ya. Saya ada nemu dompet 2 hari kemarin. Oh iyo, dompet saya udah hilang 2 hari. Kamu yang ambil ni? Urang awak dah, Da. Hah? Urang awak dah. Eh, kamu orang Padang kamu ni? Ambo urang Solok dah. Solok? Yo. Oleh urang awak, nanti di ma dapek dangku dompet bawa jatuah. Patang ah, pas sudah ka naiak oto kan, awak sadang duduak. Lalek den banyak suek tanah lai. Badan depreso sado-ado yo. Iyo dah. Iyolah, kalau itu mode nampak den lah, dia sobok dia baliak, punyo urang sado baliak. Alhamdulillah. Lain ado nan ilang dah. Ado nan ilang dah. Aku ambiak lah saketek ko ah. Untuak bali anu ah. Ndak, ndak usah lah dah. Ambiak lah ko ah. Ndak, ndak usah lah dah. Kan nak sobok barang dah mah. Eh, makasih banyak yo ah. Iyo dah. Dah nak muah ambiak. Yo. Eh, dah, ambiak sepatu sepasang dah. Bang, bos manggil. Siapa? Bos. Mau ngapain? Nggak tahu. Yuk, naik yuk. Punyo bos, ah. Iyo. Siko duduak siko. Duduak lo, ambiak kursi lah. Alah makan? Alun dah. Dari tadi alun ado makan doh. Samo jo awak tu. Ti tu disimbau, dikanakan baliak awak. Ti karano urang jujur, caliak di isi dompet den cocok sado, ndak ado nan kurang doh. Liam wah bakarajo. Karajo dah? Iyo. Lai dah. Makasih dah. Makasih dah. Ado duduak di situ ah. Karajo. Mulai bisuak bakarajo deh. Jadi dah. Di siko dah. Iyo, di siko. Eh, barang yang itu ado kan? Apo? Yang kode? Ado. Yang model ko? Banyak. Banyak? Banyak. Ah, iko? Ado. Ado. Oke, 10 lah. 10 pasang, 10 pasang. 10 kode, 10 kode. 10 kode, 10 kode. Ah. Oke. Dan kawan lah. Uda sayang, nan denai cinto bisa lah barubah, walaupun kito tapisah jarak jo waktu nan tak dipinto. Di dalam hatiku hanyo Uda nan taruih mandayo. Oke, kamari ang, Ke. Iyo dah, dulu. Kamari. Sajak lah lamo waang di kadai ko, lah mulai rami kadai den caliak. Alhamdulillah dah. Ah, ti orderan banyak dari Sabang sampai Merauke, urang balanjo kamari. Anggota-anggota lah bisa ngaja sado kan. Nanti ndak mungkin ang samo den bang lah pandai. Ah, kini ko bang den agiah kadai, ado kadai den di ateh tu ah. Ati kadai di ateh tu sisi ang tagak nan lai, di pandai ang manggaleh surang lai. Lai dah. Hah? Lai. Kadai tu lah ado sinan, ti tingga manungguan ni, ti lah ditungguan, pandai lah manjua manggaleh lai. Majuan lah usaho lai. Dukung lo dunsanak-dunsanak nan lain. Kalau Uda ko mode ko, dunsanak-dunsanak Uda dak dukung, nama-nama dak dukung. Tampang Uda yo manggak kareh, tapi ati Uda kan dak seperti urang dipikian urang doh. Ha? Iyo dah. Ambo mang kareh bana nampak di ko. Iyo dah. Ha? Jadi, mangasuik datang kamari, apo? Jadi, maniko Babino. Ko kamanakan ambo ko lah gadang juo. Iyo, iyo, iyo. Ko si Robi? Iyo, si Robi. Nan sukses di rantau tu. Ketek-ketek dulu? Iyo. Iyo, iyo. Jadi, kini inyo lah sukses, tapi ambo caliak-caliak alun ado pasangan iduik. Dia nampak anak Bagindo lah gadang juo nampak yo kan. Jo basa tahu jo anak awak? Baduo kan? Yo. Iyo jo nan gadang tu. Berarti lah tahu ya? Iyo. Kan si Ayu namo kan? Kalau tibo untuang si Ayu. Tu baa dah. Sudah cocok. Imbau lo. Yo. Yo, sudah. Ah, ko nan si Ayu. Ko Mamak Robi. Ah, ko Robi. Ayu, ah, iko ado urang dari rantau katuju bana Ayu deh. Ah, baa, Mak? Ba manuruik Ayu, kalau ndak namuah Ayu, ah, tapaso dek namuah-namuah lah. Eh, ndak ado sopan anak ko. Jan berang-berang lu, Da. Kok ndak namuah jadi paso. Namuah harus dipaso dek tu. Tu bagi do, bagi do, namuah ndak. Beko bia awak matur. Pak, Mak, tunggu sebentar, Mak. Telepon dulu. Halo, assalamualaikum. Yo, Bos. Iyo, iyo, Bos. Beko-beko urusan ta, Bos. Awak lagi ado acara. Lamaran, lamaran. Urusan masa depan, Bos. Iyo, iyo, iyo. Tibo Jakarta, urus lah, Bos. Bos, lah siap, siap, Bos. Oke, Bos. Alah, iko se lah. Eh, Pak. Ah, jadi gitu. Jadi itu, beko masalah sayu bia awak. Yo, paling awak manakok hari dulu kan, namonyo proses diunduak sayu dulu lah. Ah, sah. Oke, sah. Alah tu, Kak, jan manangih juo. Ndak katuju dek akak tu. Baa ndak katuju dek akak, kan gagahnyo tu. Indak. Tu sia dek akak? Yo, akak masih manunggu Bang Kekek. Sabar, Kak. Toko berkah selalu. Ondeh, mantap-mantap sepatu, eh. Ha, iyo ndak? Untuak urang nan ka baralek. Ha! Kayaknyo cocok ko untuak marapulai ko. Nomornyo bara yo? Antah 39 atau 40 yo? Oh, iyo, urang kadai yo. Da? Ma urang kadai? Da? Da? Sepatu ko bara hargonyo, Da? Ha? Keke mah. Gadang kadai ko yo. Alhamdulillah, Bapak. Iko lai cocok untuak kado marapulai ko. Sia baralek? Ndak dapek kaba kek. Tapi si Ayu dimintak urang. Si Ayu? Iyo. Serius lah, Pan? Serius. Bilo nikahnyo, Pan? Kaba-kabanyo 3 ari lai. Pulang-pulang lah. Ndak bisa doh, Kek. Awak karajo. Eh, lai takaja pulang awak, Pak? Lai lah. Ah, iyolah, iyolah. Ko sepatu bara ko? Bawa-bawa lah sepatu tu. Oh, pulang lu ah. Lah. Ndak baa doh, bawa lah. Tu di situ tu jadi ah. Hadirkan gelap selimuti hatimu. Dalam resah kau dapat cinta baru. Makasih yo, Kek. Elok-elok yo, Pan. Iyo, Kek. Semuanya berlalu. Uda sayang, nan denai cinto bisa lah barubah, walaupun kito tapisah jarak, jo waktu nan tak dipinto. Di dalam hati ko hanyo Uda nan taruih mandayo. Ganggamlah janji, taguihlah mimpi, nan kito pupuak basamo. Nan denai sayang, den buktikan ka ranah Minang. Pasti kalah. Jadi calon marapulai lah siap untuk menikah? Siap. Calon anak daro lah siap? Baik. Karano di siko ado ayah dari anak daro, silakan untuk ayah anak daro untuk menikahkan anaknyo ka calon mempelai. Saya nikahkan anak saya. Hati denai ka mancari ganti, walau patah kaki malangkah, cinta denai indak ka barubah. Sah. Saksi? Sah. Alhamdulillah. Junjuangan diri, tembok tinggi nan mamisahkan, kito runtuahkan jo kuaik hati. Murah tak den risaukan, iduik bangsa nan den tangguangkan, budi baiak adiak jadi ramuan untuak denai maraih mimpi. Marilah kito satukan hati, manunggu masonyo iduik barumah tangga. Ayu. Takah janji kito dulu, Da. Ayu salalu manunggu Uda. Bos! Belum pulang, Bos! Indak ado niaik di hati, denai ka mancari ganti. Walau patah kaki malangkah, cinta denai indak ka barubah. Uda ka jadi junjuangan diri, tembok tinggi nan mamisahkan, kito runtuahkan jo kuaik hati. Iduik bansaik nan batangguangkan, budi baiak adiak jadi ramuan untuak denai maraih mimpi.